Дойду үрдүнэн аан бастакытын саха лайката боруодалаах ыты клоннаатылар. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет СААМ биотехническэй чинчийэр институтун кытта бииргэ үлэлэһиитин түмүгэ буолар. Ыт оҕолорун Соҕуруу Кореяттан аҕалан Байанай булчуттар кулууптара биэрдилэр. Евгений Тойтонов салгыр. Ааспыт үйэ биһону салтуону сылларыгар саха лайката барыта трахинеллезтаах, этнохоктаах диэн сэбиэт дьаһалынан эмэри эһэ сыспыттар. Онтон кэнники сылларга Иркутскайтан Западно-Сибирскай уонна Восточно-Сибирскай лайкалар аҕалыллан, саха ата буккуһан боруода быһыытынан сүтэ сыста. Саха ата кэм атын боруодаттардаары үрдүк буолуохтаах диэбит, тоҕо биһи хаарбыт эрдэ түһэр, онон холобура илиитэ атаҕа үрдүк модьу таҕа буолуохтаах, уонна төтөбөтө улахан соҕус буолуон наада, кулгааҕын иккарда киэҥ соҕус, оннуттан главный туохтара бу атаҕын тыһы тыһы барымыан наада, Биһиэхэ холоро этэргэ дылы биһэн 60 кыраадыһы тулуйуон наада. Кини хос ньуолах түүлээх буолуон наада тымныыны тулуйарыгар. Бу стандартка сөп түбэһэр ол эрэн ууһатар кыаҕа бүппүт Байанай диэн ааттаах атыыр ыты ааспыт сылга Амма улууһун Олом күөл нэһилиэгиттэн булбуттара. Сүтэн эрэр саха ытын лайкатын таһаарар, элбэтэр соругу Северная Корея СОАМ биотехническэй чинчийэр института өйөөн, Байанайы уонна Сүүтүк диэн өссө биир саха лайкатын клоннаан Саха сиригэр аҕаллылар. Кып-кыра кусочек ылаллар кулгааҕыттан. Ну, пробиркаҕа, растворга илдьэ баран бараннар, хас даҕаны неделя баран бараннар, ол клеткэлэриттэн уже атын ыт яйцеклеткатын, корея ытын яйцеклеткатын туһананнар, эмбрион ылан бараннар, ол корея ытыгар иһигэр уган бараннар икки ыйынан уже саха лайката төрүөн сөп. Оннук курдук ичи клонирование механизма. Өссө Хотугу Кореяҕа бэлэх уонна Кэрэчээнэ диэн сүрэхтэммит клоннаммыт саха лайкалара байанай клубка бэрилиннилэр. Клон диэн полная копия барыта. Дьүһүнэ эрэ буолбакка эрэ майгыта, өйө-санаата игин барыта бэриллиэхтээх. Туох баар охотничий данные барыта бэриллиэхтээх буолка. Самый эт улаатар туох бириэмэтигэр кини төрөөн халлаан уже бобуран хаалар улаатыы уһуоҕа дальше сиһэйин хайыаҕа нагрузкаланан деформациялана блин көтүппүт ордук бастакы туохтаран төрөөһүннэрин. Билигин ааспыт үйэ ортотунааҕы булчут ыттар көмүүлэрин көрдөөн чинчийэр үлэ барар. ДНК-лара клоннаммыт ыттар киэннэрин кытта биирин наука көмөтүнэн дакаастаан, саха ытын боруода быһыытынан бигэргэтиэхтэрэ. Евгений Тойтонов, Гаврил Дьячков, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.